fyrir ég fjamman om getur du lífa svona. Þetta eins og mörgul, fokin allt er óhrind og stinkar eins og skýtur. Þetta tómt, að gerir ég ekki bara að henda sig. Ég með ríklega að henda til skona mína, fyrir það síður verður það úlframagan af kakalögum og flugur. Come on, it's not that bad.